Ne oldu? Ne bileyim, öyle. Kendime gülüyorum. Neden? İstanbul'da öyle plazalar arasında koşturduğum zamanlar aklıma geldi de. O kalabalık metrolar, bilmem ne aromalı kahvesi için, bilmem ne soya sütlü kahvesi için sıra beklediğim zamanlar. Ya da işte o sıkıcı toplantılar falan, ne bileyim. Şimdi bu yaşadıklarıma bak. Demek ki şehrin kalabalığı sana göre değilmiş. Evet. Kalabalıkta bile yalnızdım, biliyor musun? Gürültüde kendimi duyamaz hale gelmiştim. Ama burası bir başka. Kendimi duyuyorum artık. Evet, yani Isparta öyledir. Ben de Isparta'ya döndüğümde benzer duygularla dönmüştüm. Yani İtalya'da her şey yerli yerinde gibiydi ama kalbim çok yorulmuş, biliyor musun? Anlayabiliyorum seni herhalde. Şehirlerde onca yüksek binalar var. Ama bir derdin olduğunda birine bile sırtını yaslayamıyorsun. Ama burada bir baksana bir etrafına. Ne bileyim, böyle insana bir güven veriyor, değil mi? Yani ben öyle hissediyorum. Bence senin şehri terk etme vaktin çoktan gelmiş ama sen fark edememişsin. Artık farkındayım. Tüm kalbimle farkındayım. Üşüdün mü? Biraz. Çıkalım mı? Çıkalım. Gel, mağaralar biraz soğuktur. Ya. Evet. Soğuk giriş. Abi çiçek alır mısınız? Ay. Abi çiçek alır mısınız? Hepsini versene sen bana. Sağ olasın. Al bakalım. Hanımefendi, size sizden daha güzel bir şey veremem. Ama bunu kabul ederseniz beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim. Çok güzellermiş. Bunlarla fotoğrafımı çeker misin? Tabii ki. Hayda. Telefon sessizdeydi. Bir sürü çağrı gelmiş. Bir o kadar da mesaj. Arzu mesaj atmış. Abi babam kaza geçirdi hemen. Babacığım sen de tutturdun eve gidelim diye ya. Keşke hastanede kalsaydık. İyiyim ben. Abim arıyor. Aç hemen. Alo? Abi neredesin sen? Arzu bırak beni. Ne oldu? Babam nasıl? İyi mi? İş yerinde kaza geçirdi. Durumu şimdi bir... Ver şu telefonu. Alo Toprak, sen neredesin sabahtan beri ya? Çabuk eve gel. Arıyoruz, ulaşamıyoruz. Sen gene o kızın yanında mısın? Anne, babam iyi mi? Durum ne? Çok merak ediyorsan gelip kendin görürsün Toprak Efendi. Anne niye böyle yapıyorsun ya? Ne oldu, iyi mi baba? Bilmiyorum. Gidelim mi? Durumu iyi değil galiba. Gidelim tabii, gel. Geliyor mu? Geliyor aşkım, merak etme. Ya doktor ne dedi? Bir bana anlatsanıza şunu. Kalçada ezik varmış, kaburgada da çatlak. Bir süre ani hareketten kaçınıp dikkat edecek dedi. Ucuz kurtulmuşsunuz dedi. Ağlama güzel yavrum. Ağlama güzel torunum ya. Dedeciğim çok korktum. Arzu. Ya üzülme, ben iyiyim. İyiyim ben. İyiyim. İyi olacaksın tabii, iyileşeceksin. Her şey yoluna girecek. Babanın durumuyla ilgili haber ver mutlaka. Tamam, veririm. Aklım sende kalmasın. Görüşürüz. Görüşürüz. Kızım, nerede kaldın bu saate kadar? Çok merak ettik seni. Kusura bakma, geç kaldım baba. Gonca, kötü
Kötü bir şey mi oldu? Toprağın ailesi bir şey mi söyledi sana? Yok yok. Öyle bir şey değil. Ne oldu söylesene. Toprağın babası kaza geçirmiş. Kaza mı geçirmiş? Hı hı. Şimdi durumu nasıl? Bilmiyorum. Fabrikada düşmüş ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. İyi, neyse. Geçmiş olsun. Neyse hadi. Aç mısın? Yemek var hadi. Hadi geçin içeri. Değilim.